ine ndimanena mwachuchuchu mosabisa. Ine sindiopa zoma ndiyimbira mafoni kumandiopseza kapena kukambirana nane pa chinthu china chilichonse. Ndinanena momveka bwino zolo kuti ineyo sindinganene zabwino za MCP, komanso ndanena momveka bwino ine sine munthu wandale, komanso sindimatumidwa ndi yani kuti ndi wandale. Ndi inuyo abwana Richard Chimwendo Banda musiye moyo wa ine. Andi china chilichonse chomwe ine chingandionekere ndinuyo bwana Richard Chimwendo Banda. Fwa mukundiyimbira andi mwayuza nambala, andi nambala yanu panopa ine ndifuna ndikuuze ine kungofa ndine, komanso kufako sindikukutani kuti sindikukuopa. Andi ine ndimayenda pena paliponse kaya mupanga zinthu za mtundu wanji, koma ineyo panopa ndatopa nazo ndikubwera nazo poyera. Andi nambala yanu panopa ndikuiponya poyera, ngati isali yanu mukane. Andi nambala ine ndayipanga confirm ndiye inuyo Richard Chimwendo Banda. Nambala omwe mwandiyimbira inuyo -9 3 038 ndikunena nambala iyi musiyiretu, komanso ndikunena nambala iyi kwa mtundu wa Malawi kuti ndikangofa anthu amene mukufuna zokambirana ndi ine ndinuyo. Andi nambala yake ndiliyo kuti ane ndinakutengani soft kwambiri mwakulankhulani zinthu zabwino, ineyo nkukhulupirira ineyo sindingasapote MCP ineso, komanso sine wandale. Andi ndimanena chinthu chomwe chili pa ground. DPP kulakwisa zinthu zake ndilankhula, UTM kulakwisa zinthu zake ndilankhula, MCP kulakwisa zinthu zake ndilankhula. Ndiye musandichinge, pangani zabwino ndilankhule zabwino. Kungofa ineyo munthu wake nambala yake ndimene ndapereka ichi. Kungofa ineyo munthu wake andi panopa sindikudwala, palibe chinthu chomwe chindipweteka, ina chilichonse chomwe chingandichitikire ndinuyo. Poti zinthu zanu zimatheka, mumatha kupanga zinthu osafufuzidwa, koma ndifuna ndikuuzeni nthawi izatani kuti nthawi izakwana. Andi panopa ine sindikuchita mantha, andi ndikumayendanso okufa ifa kale. Zimenezo muziziwe, musiye kundiyimbira ine yani kuti phone. Ndanena nambala yanu kuti niyo musiyiretu, andi kuti chifukwa ndikuziwa kuti zokugwirizana zathu ngati sakugwirizana ndi kuti iniyo mufuna mupange chinthu china chake kwa ine. Ndifuna ndatulusa nambala yanuyo ya 0 038 779. Mukane ngati nambala imeneyo siyanu, mukane ngati kuniyo mwakhala simundiyimbira kuti ine mundigule ine ngati activist kuti ndisiye ndizinena ndingotembenuka ndizinena zabwino za MCP. Ndinena zabwino za MCP zachani? Musiyiretu. Ani ndikangofa ndinu ndili ready kuchokera lero, ndili ready pa chinthu chilichonse chomwe chifuna kundigwera, chifukwa pakuoneka kuti pali kusamvana pakati pa inu ndi ine. Ndiye kuti mufuna mugwirise njira zanu zomwe ine mmatani kuti mumagwirisa. Ndiye ndisanafe chifukwa ndakambiratu. Ana wawa ineyo ndili kudeza kunoko ndikuchani pa sende kucha sende ndapeza akujambulisa alipo ambirimbiri onsewo ali pa line apapa akujambulisa awawa ndi ahedi apanopo. Nalowa so mkati muli ma ameki pale ana ambirimbiri azaka 10 zaka 11, koma kuti ndi akuluakulu makolo awo anena kholo la mwana uyuyu ndi ichi mtsikana otiso mwina ndi zaka 19, koma ndali ndi mwana wake uyuyu ali apapa. Zisankho zizi ine sindikuona ngati zili zenizeni nza fake zikubwerazi kwa maboza ndi ambiri. Monitor wanga ndi uyu wa UTM nenda mfusa anandiyankha kuti yayi akuti makolo awo akunena kuti yayi chifukwa kuti mwanayo ndi wankulu chifukwa yake akupanga, koma alembedwa ambiri. Mungoona chiraini ichi uyu akuona wavala chamandarasi kaya mumuona bwinobwino mwanaso ana ali mbwereketi panopo. Panopa ndiye ndikunena ndiwe otuzuka maso iwe wadaziwe iwe nkaka iwe ukanakhala munthu wanzeru kukubhudula komwe anthu akubhudula kwa MCP kuja sibwenzi no panopa kukhala no pasogolo kufuna no kuzitchuka no nkhani zachani kuti zokhala zikisa magulu achinyamata amene akupanga zawo pano mdziko muno.
chifukwa zonsezo kuti maudindo onse amene akuchosa iweyo ejeno kuchokera ku minister uja kuchokera unali secretary general panono ndi wakhazikikano pa nkhani zomapangano matimu aziwembu. Ine nimaona ngati anthu adaziru yoncha makhani nzeru. Ali naonanso kuti anthu adazi ngati iweyo makamaka iweyo Isaac Hawankaka nzeru murumo mulibe. Mmene yakubudulira MCP panopa ulibe chinthu chilichonse chomwe ukutani kuti ukugwira. Wayonewe kuti yomwe ntchito mungathe kuyikwanisa ndi yauchifwamba. Anthu ulipo kusiya ku MCP kuja kukuchosa secretary general ankaona uchifwamba omwe wa iweyo ufe umatuzuka kukhala pachani kuti pasogolo. Andi anthu onse amene akutuzuka pano pakanamba kutengera chisanzo cha iweyo kuti munthu akatuzuka kwambiri amatani kuti amaphwera. Ng'oma yolilisa sichedwa kutani kuti sichedwa kusweka. Ndiye panobe malo kuti ulape uyambe kusinkha kuti zonse zomwe nazo zijazo maudindo munali nawo aja atha panopa ndi nthawi kuti ulape ndiye ukapitizabe umakapanga zinthu za uchigawenga. Kumakhala nthawi inayi anthu oganiza ndinu kholo la ana wake kaya. Kuteko anthu amene zina chilichonse cha chiwembu yomwe chikutani kuti chikuchitika mdziko munomo magulu amene akufomedwa mdziko munomo mmodzi wa iwo mtsogoleri wake ndani kuti ndiweyo Isaac Hawankaka. Andi zimene zozo tikuziwa. Andi pamene uziwe kuti magulu onse aja amene wakukhazikisa ajawo department yakuuza kuti uziyang'anira iweyo ya za chiwembu ichi. Ifeyo panopa anthu omwewo atiuza kuti iweyo ndi amene uli involved. Iweyo ndi amene ukupanga promote zinthu ngati zimene zijazo. Maudindo akuthera ku MCP. Waonano udindo okhazikisano magulu okuti azisongoneza misonkhano ya anthu. Maudindo onena kuti anthu azisongoneza mademo asachitike mu mzinda wa Lilongwe. Iwe sukuona ndi demotion imeneyo. Iwe sukuona amene umatuzukira poyamba iwe Nkaka. Ndiyo ukakhale ndi udindo wa invisible osaonekera. Si demotion imene. Umaziwika dziko lino monga secretary general wa chipani cha MCP. Umaziwika pa unduna ojana kuchosa umalephera china chonse. Ndiye zomwe wachiona iweyo uchikwanisa ndi chimene chomakhala ndi gangi ya zigawenga. Andi ku MCP ku ndipo sinimaziwa kuti MCP amaganiza mtundu wanji. Chifukwa number 1 MCP amasapota zisiru. Kuzingwa ino yomwe azingwa mukusowa mtengo ogwira ndiye mukungosaka pena paliponse ndiye pamapeto aje mungoyaluka nazo zinthu za zi china chilichonse chomwe chikuchita ino chingobwera pa mbalambanda. Wanyamala amene matimu amene aja ukapanga aja omwe aja kumatiimbira mafoni mana kuti pano patutele kwa hando zigawenga zonse zikupangidwa hando panopa iye ayili wamkulu wacho umene koko ndindani kuti ndi kadazi uyu wamasotuzukaye Nkaka. Amalawi muziore kwa maso tusukaye wachoka kusekuja pamene asakumveka apa waganiza kuti azimveka ndi nkhani zachani kuti za uchifwamba. Uchisiru umenewo. Chifukwa unali nduna mdziko muno. Unali secretary general wa chipani yani kuti cha chipani cha MCP. Kumene kuchakufika cha kuipa mtima koma ukufuna nokuzionesera nomanga kupoera panopa anakuchosa ifo choipa mtima. Ndiye apa mwana kuti ulape ukupitiriza beno makafoma magulu toti zisongoneza anthu mdziko muno. Ndi anthu omwewo anyamata omwewo. Ndi magulu omwewo si onse edo amene edo mungapange gulu nkukhala anthu azisisi. Anthu zimene zikuanyasa. Ndi anthu atuuza kuti iwe Nkaka ndi amene eno kuti ku maudindo onse aja akuthera aja wakhalano mdindo wa zigawenga. Tikuziziwa zonsezo. Kuleko ngati kuli anthu amene mulibe chochita ku MCP kuboma ilili ndiye ndiwe mmodzi mwewo ndiwe Nkaka. Chifukwa china chilichonse panopa iwe akuchosera. Zimenezo zikanakusinkha kukanakhala phe kuti mwina boma lomwe likubwerale azakumvereko chisoni ndi pamene ukulimbikisana kuti anthu ziyamba uzunguzaso anthu mdziko muno. Pomwe anthu MCP yakusiya kunja osaganiza wayi. Inu yo MCP mwatha mapulani ndiye khali mwamba maganiza kuti manganya kufuna alowe MCP kuti angakuthandize. Manganya angakuthandize ndi chani? Manganya alibe lombiri yachani kuti ya ndale. Even anali ku UTM palibe so amene manganya amamurani kuti anangotengedwa ngachikongwani kuyikidwa pa vice president ujawo ndi malemu Saulo Chilima.
palibe sanakhaleponso MP ziko muno ndalaya zache ziti zomangataniko chomwe akuziwa iye njomangovina m'misonkhano umangovina kukapereka mukukompasa zinthu zijazo mangangopereka kuchako zinthu zimeja zilibe thandauzo sizingakupindulireni mmanganya palibe munthu amene angansatire andikulowa kwa manganya mu chipani cha MCP sikukusintha chinthu china chilichonse ndipo palibe zokuti kapena tingatene kuti mwapeza strong mani kunena mmanganya munthu wa madrama angankhulupirire madrama chiondani ndiye chimwe kutenga manganya kuloza mu chipani mmene akulowamo ndiye kuti akukayenjezera uchitsiru wa MCP ku chipani kumeneko tifuna tikuuzeni akukayenjezera uchitsiru kuti chipani cha MCP chikhaleretu chopusa chipitirire kupita pansi ndiye manganya Like, share, Malawian cameras, right.